Hei, minä olen Charlotta ja seisal diivanil teleka ees on mu kaksikvend Henri. Tema jalgu soojandab meie koer, doktor Kurki. Paps on trennis ja Emps istub oma uhijuue superarvuti taga. Emps on lahe. Tal on Facebookis üle 800 sõbra. Ta on vähemalt 37. WhatsAppi gruppis. Vaatab iga poole tunni tagant, mis Twitteris toimub. Skype'ib oma sõbrannadega ja nüüd on tal isegi Snapchat. Emsil on alati kõige uuem nutikas. Ta tunneb suurepäraselt arvuteid ja äppe ning leiab, et meie kodu kannataks välja veel rohkem digiseadmeid. Aga mis kasu meil sellest on? Isegi praegu, kooli vaheajal, ei toime tahvlis mängida ega videoid vaadata kauem kui tavaliselt. Ja süüdi on paps. Tema pärast võiks meil olla juhtmega ja ilma nuppudeta telefon. Me kuulaksime ainult raadiot, mängiksime lauamänge ja loeksime raamatuid. Kõik! Hea küll. Aegajalt tohiksime ka telekalt vaadata. Mustvalgeid filme, mis meeldisid isale tema lapsepõlves. Aga see oli keskajal. Te saate ju aru, eks? Vähemalt on meil vaheaeg. Emps ja paps võtsid just selleks ajaks puhkuse, et saaksime koos midagi ette võtta. Aga Emps hakkab kindlasti oma töö järele igatsema. Ta töötab graafikuna ühes büroos, kus nad digivad kõik võimalike asju. Töö juures toimub alati väga palju sündmusi, väga kiiresti ja seepärast on Emps sageli stressis. Alati stressis, nagu ütleb Empsi õde tädi Uli, kes elab meie kõrval. Paps läks täna juba hommikusöögi ajal närvi, sest Emps vaatas kõigepealt oma meilikasti. Ilmselt kardab ta, et jääb millestki hirmus tähtsast ilma. Papsil on täna jalgpallimats ja see on vedamine, sest muidu ei tohiks me kindlasti proovida Empsi uut megalahedat arvutit, vaid peaksime tegema üli igava jalutuskäju läbi metsa. Paar tundi hiljem ma kuulen samme ja aiman juba, kes tuleb. Tahan Empsi läpaka kähku kinni panna, aga juba on hilja. Vahele jäin. Paps seisab uksel ega paista kuigi heas tujus olevat. Tema meeskond kindlasti kaotas. Susanne! Miks lapsed arvutis on? Paps ütleb Empsile väga harva Susanne, ainult siis, kui ta on pahane. Tavaliselt ütleb ta süüsi või kullake. Praegu aga mitte. Ja me kõik teame, miks. Kas te olete terve päeva toas kükitanud ja ekraani vahtinud? Tõepoolest, me ei pannud üldse tähele, kui kiiresti aeg lendas. Ema arvuti uus mäng oli lihtsalt nii põnev ja ma hakkasin just Henrit võitma. Pap saadab meid välja, paneb ukse kinni ja me kuuleme, kuidas nad Empsiga tülitsevad. Suurepärane! Nii palju siis arvuti mängudest vaheajal. Henri virutab papsi jalgpallile raivuka jalahoobi ning doktor Kurki vaatab meid ehmunult. Me hiilime esikusse. Kummutil on Empsi nutikas. Ja siis tuleb mul mõte. Henri! Sosistan talle selja tagant kõrva. Jaa! Papsi meelest on kõik need asjad nõmedad, mis ema telefonis on. Ja tema tööst ei saa ta ka tuhkagi aru. Aga kohvi jääb meeldib papsile ju väga. Õigus. Sellest ei taha ta mingi hinna eest loobuda. Meie vanematel on juba 2 kuud uus kohvimasin, mis on seotud äppiga Empsi telefonis. Sinna tuleb sisestada aeg, millal masin hommikul sisse lülituma. Ja kui paps, kes on hommikuti enne esimest kohvi alati ülihalvas tujus, kööki jõuab, on kõik juba tema jaoks valmis. Henri saab kohe aru, mis mul plaanis on, ja haarab Empsi telefoni. Me kaume sellega kähku vannituppa ja naerame. Neetud! Emps on jälle parooli vahetanud. Henri hoiab lihtsalt pöialt nupu peal. Ui,
Kuidas sa seda tegid? See on Touch ID. Mis sa siis mõtled? EMS võib oma parooli vahetada nii palju kui tahab. Minu parool on minu sõrmejälg. Ta ei tule iialgi selle peale. Vahel tundub, et mu vend polegi nii loll, kui välja paistab. Leidsime äppi kähku ülesse. Nüüd tuleb veel aeg kesköö peale sättida, et papp saaks hommikul külma kohvi. Charlotta, mis te seal teete? Ems on vannitoa ukse lahti tõmmanud. Henri pillab ehmatusega telefoni käest ja ka mina ei jõua seda enam kinni püüda. Hilja. Telefon kukub välju plumpsatusega kempsu potti. Ems vehkleb meie ees nagu segane, pistab käe kempsu potti ja võtab läbimärja telefoni välja. Ka tema varrukas on kempsu veest märg, aga ta ei pane seda tähele. Ta muudkui vajutab seda ainsat nuppu, mis sellisel telefonil on, ning vaatab õudusega vahelnumisi meid ja musta ekraani. See vist enam valgeks ei lähe. Äkki saab selle fööniga kuivaks. Meie klassi Laura tegi ka nii ja see aitas. Aga siin ei aita miski. Ei föönitamine ega kuivatamine. Ja lahti võtta seda telefoni ei saa. Pisike SIM-kaart ei sobi ka EMS-i vanasse telefoni ja kõigil on tuju rikutud. Homme lähed sellega parandusse. Seal saad kindlasti asendustelefoni. Paps on muidugi EMS-iga kampa löönud ja mõlemad on meie peale tigedad. Järgmine hommik algab kehvasti. Papsil on närv krussis, sest peab endale ise kohvi tegema. Ja EMS ei tea, millal telefoni pood lahti tehakse. Mul pole ühtki äppi ja uude läpakasse pole ka veel midagi installitud. Miks ma küll oma tahvli ulile Itaaliasse kaasa andsin? Kõik paroolid ja muu EMS-ile vajalik on tema telefonis. Ja see on ikka veel seespoolt märg ega hakka tööle. Mul on EMS-is tõeliselt kahju. Nüüd hakkab ta loodetavasti ka seda kahetsema, et meil Henriga pole nutikaid. Võib-olla 11. sünnipäevaks peame pidevalt kuulma. Nad tahtsid meile osta vanainimeste nuppudega telefoni. Sellist vana ronti meil küll vaja pole. Mis sellega peale hakata? Kes kirjutab tänapäeval SMS-e ja pealegi veel ilma emootikoniteta? Hea küll, paps teeb seda. Aga tema on kõige EMS-i vastand. Tema kasutab ikka veel seda vana imeliku paksu musta antenniga kolakat. Ta väidab, et talle piisab sellest täielikult ja ta ei tahagi muud kui ainult helistada. Teda ei häiri ka see, et aku peab vastu ainult tund aega. Ma ei taha olla kogu aeg kättesaadav, ütleb ta selle kohta. Tema telefoniga ei saa isegi pilti teha. Tõeliselt õudne. Kui minul oleks sutikas, oleks sellest nii palju abi. WhatsAppi kaudu saaks üksteisele saata matta ülesannete vastuseid ja nii hoiaksid kõik tohutult aega kokku. Parim õpilane lahendab need ära ja saadab vastused klassigruppi. Väljas olles saab kiigata, mis parajasti kinos jookseb. Kes võitis jalgpallimatsi või millal tuleb järgmine metroorong? Kõige paremad on muidugi need lahedad mängud. Nendega oleks käki tegu oodata 2 tundi hambaarsti ukse taga. Või näiteks Instagram. Teed kärmel pildi ja iga üks näeb kohe, kus sa oled või kellega ringi liigud. Nii oled oma sõpradega kogu aeg koos. Ise kui elad linna teises servas või lausa teises riigis. Kui EMS telefonipoest tagasi tuleb, näeb ta välja nagu matuseline. EMS, kas kõik on hästi? Kas sa saavad selle korda? Kardan, et me ei saa vähemalt 3 aastat enam taskuraha ja nüüdki telefoni 11. sünnipäevaks võime ka kindlasti ära unustada, kui see praegune lugu väga palju maksma läheb. Ja kindlustus maksab kahjud kinni. Aga siis on ju kõik hästi! Vaatame Henriga teine teisele kergendatult otsa. Küll ikka vedas. Hästi! Ema vaatab vihaselt meie poole ja isa peidab enda ajalehe taha.
Mitte miski pole hästi. Remont võtab nädala aega. Terve nädala. Kuidas ma hakkama saan? Mulle on tähtsaid kirju tulemas. Kunagi sel nädalal on mul juuksuriaeg ja ma ei tea millal. Reedel tahtsime isaga teatrisse minna ja piletid on telefoni salvestatud. Kõik on läinud. Kallis. Nii hirmus see nüüd ka ei ole. Lugesin lehest, et too etendus on niikuinii igav. Ilusa ilmaga võime minna lihtsalt välja sööma ja juuksurile saad sa ju helistada. Kus ma numbri saan? Nii et ikkagi on asjad halvasti. Ja nüüd hakkab ka mulle selgeks saama, milline vaheaeg meid ees ootab. Mis te arvate, kui teeks õige ühe perekondliku väljasõidu? Selleks pole interneti vaja. Paps näib olevat heas tujus. Ta kaub meie tuppa, võtab riiulilt suure seljakotti ning asub sinna toppima tekke, veepudeleid, päevituskreeme. Kas ikka peab? Ma tahtsin pärast veel Leoga kokku saada ja Charlottel oli ka mingi kohtumine. Eks ole, Charlotta? Mu vend sihib kindlasti Leo mängukonsooli ja tegelikult on tal õigus. Mul tarvitseb vaid minna Linda või Marie juurde, sest nemad tohivad vaheajal palju rohkem netis olla kui meie. Ei tule kõne allagi. Me võtsime endale teie pärast puhkuse. Ühe internetivaba nädala kannatate kolmekesi välja küll. Kas veame kihla? Ja nüüd naudime puhkust offline, korralikult. Ems ei paista kuigi õnnelik. Kui me seljakoti, piknikukorvi ja ujumisasjadega alla läheme, kohtame trepikojas oma naabrit, härra Sultsi. Mis teil plaanis on? Kohe hakkab sadama ja nii soe ei ole ju ka. Härra Sults võtab taskust nutika, libistab sellel sõrme ja pistab meile ilmateate äppi nina alla. 19 kraadi ja vihm. Vaadake ometi välja, härra Sults. Särav sinine taevas ja nii külm ei ole ju ka. Paps on parimas tujus. Neid äppe ei saa alati uskuda, pomiseb ta endamisi. Aga kui hakkabki sadama? Ems muutub närviliseks. No siis seisame lihtsalt puu all. Pool tundi hiljem oleme kiirteel. Järgmine maasõit on meie oma. Aga siis... See on kahjuks suletud. Ja edasi. Me ei saa isegi vaadata, kus me sõitma peame. Oli ikka tore mõtte see väljasõit. Henri ja mina hoiame igaks juhuks suu kinni. See kõik on ju meie süü. Paps võtab välja vana teedekaardi, mida on 100 korda kokku ja lahti murtud. Ja ems peab vaatama, kust sõita. Me sõidame valesti. Ems on närvis ja paps laulab raadioga võidu. Me ei jõua küll selle järve äärde, kuhu tahtsime. Seest aga leiame vahva vana lossi. Selle ees peetakse kirbuturgu ja grillitakse. Õhus levib oivaline vorstilõhn. Jah, siia poleks me küll sattunud, kui oleksime sõitnud, nagu alati, selle järve äärde, mis on Emsi äppi arvates piirkonna parim supluspaik. Korraga näen, kuidas Ems kõnetab salaja üht nutitelefoniga naist. Ma ei saa aru, mida ta küsib, aga vastust kuulen küll. Võrku ei ole, siin pole üldse mingit internetti. Jeerum, kas Ems on netisõltlane? Lootusetu. Me peame Emsi tähelepanu kõrvale juhtima. Ta peab olema nädal aega netivaba ja meie peame aitama tal vastu pidada. Ems, peame kihla. Meil õnnestub teha nii, et sa nädala pärast enam üldse oma telefoni ei igatse. Kas Henri pisut liiga julgeid lubadusi ei annud? Kuidas me hakkama saame? Nädal on päris pikk aeg. See meil küll ei õnnestu. Papsile see mõte muidugi meeldib. Kui ära teete, saate kõik minult laheda üllatuse. Aga algus on päris vaevaline. Mängime lauatennist ja ema kaotab. Sööme papsi tehtud võileibu, aga empsile ei meeldi haisujuust. Kirbuturult ei leia ta ka midagi ja lisaks saab kolmelt sääselt ammustada.
Ja just sellepärast, et tal ei olnud kaasas sääse vastast äppi. Paps hakkab naerma. Kas sa teed nalja? See ei tööta ju. Tagasi teel seletab paps meile, mis on internet ja mis ajas see olemas on. Oleme kõik üllatunud, kui palju ta sellest õigupoolest teab. See on olemas, see on vahel väga praktiline, see peab toimima, aga tegelikult see mind ei huvita. Ja internetis peidub ka terve hulk kohtusid. Kui me õhtul voodisse läheme, olen täiesti läbi. Meil ei olnud küll tervet päeva mobiili, aga ega tahvlid kaasas, aga me rääkisime ainult nendest. Mul on igav. Mida ma teen? Kas ma tohiks minna korraks Leo juurde ja natuke mängida? Paluun! Henril ongi pühestuas teise ja paistab tõesti, nagu ei oskaks ta endaga midagi peale hakata. See on täiesti ebaaus. Meil on vaheaeg ja kõik peale minu tohivad tahvlis mängida. Ainult meie ei saa, sest Temps pole oma arvutid veel seadistanud ja kõik asjad ei tööta. Näib nagu kavatseks paps Henrit visata mäda tomatiga, mille tahtis just prügikasti panna. Vaata, et tema seda ei kuule. Sina pillasid telefoni kempsupotti ja nüüd on asjad nii, nagu nad on. Nii et ära tee nägusid. Leo võib meile tulla. Ja siis läheme jalgpalli vaatama. Või mängima, või ujulasse, või... Leo tab surfata, mitte jalgant mängida. Meie kandis ei saa surfata. Ah, paps, ma mõtlen internetis. Leo tuleb meiega ikkagi ujulasse ja minu sõbranna Marta samuti. Paps lubab, et läheme pärast väliujulas ujumist uude jäätise kohvikusse. Mulle õnnestub isegi Emps kaasa meelitada, et ta salaja kusagil interneti ei läheks. Väliujula on rahvas täis, aga me leiame kohakese puu all ja paneme tekid maha. Leo võtab telefoni välja ja ka Marta asutab seda sama tegema. Leo, kas ma tohin vaadata, mis äppe sul on? Emps on täna esimest korda üpris rõõmsameelne. Mulle meenub meie kihvedu ja korraga pole ma enam üldse nii kindel, et selle võidame. Pole vaja. Andke oma telefoni siia. Meie oleme sel nädalal netivabad ja pealegi oleme ujulas. Siin pannakse need asjandused varsti pihta. Ma panen need parem koos oma rahakotti ja võtmetega seifi. Marta ja Leo teevad küll imeliku näo, aga annavad telefoni papsile. Ja siis kihutame Liumäele. Vaata, kõik kuulavad muusikat. Meie ümber lammab tekkidel tõesti väga palju inimesi, kellel on kõrvaklapid peas või kõrvas ja kes jälgivad pisikest ekraani. Korraga ma enam ei tea, kas see peaks mulle meeldima või mitte. Või olen ma lihtsalt kade, sest tahaksin ise ka seda sama teha. Ma arvan, et Emps on küll kade. Ma ainult töö pärast. Tead, see on hoopis midagi muud. Ma pean olema kursis, mis toimub, kui pärast midagi viltu läheb. No mis seal viltu saab minna? Kui lähebki? Sinul on puhkus. Sina peaksid seda nautima, mitte töö peale mõtlema. Paps on pisut mahane, tõmbab aga siis Empsil tekkilt ülesse ja viskab ta hooga vette. Hakkame kõik naerma. Jäätise kohvikusse minekuks on kell juba liiga palju. Selle asemel sööme meie maja algorusel pitsapaaris pitsat. Tädi oli mees Mario, kes on maailma parim kokk. Ei ole küll tööl, aga ka Luisa teab, mis meile maitseb. Ja toob kähku kaks margareeta pitsat ja kaks eriti terava salami ja väikeste tomatitega pitsat. Kui hea! Ems on ka pisut rõõmsamaks muutunud. Korraga märkame. Restoran on küll rahvas täis, aga kõik vahivad oma telefoni ja mitte keegi ei aja juttu. Nüüd on isegi ema sunnitud tunnistama. Küll on hea, et meie oleme netivabad. Emsi tuju läheb iga päevaga paremaks. Kas kuuleme muusikat? Tundub, et Henril on väga igav. Hea mõte, Sarlotta. Aga kuidas me ilma Emsi telefonita saame? Ah, õigus. Aga sinu vana MP3 mängija. Selle peal on ainult laste laulud. Kas ma paistan titte moodi? Paps läheb sõnagi lausamata välja. Kuigi tal jäi ajalehe, spordilehe külje lugemine pooleli.
Tagasi tulles on tal süles imelik vana kast. Mis see veel on? Tahtsite muusikat kuulata? Kuulame siis! Oodata on halvimat. Paps näitab meile uhkelt oma plaadikollektsiooni. Vähemalt Beatlitest Nirvanani on kõik olemas. Okei, paps, aga reisil pole sellega ju midagi peale hakata. Henri naerab. Kuskil peab olema veel mu vana player ja kassettid. Emps pööritab silmi. Jah. Ja siis jookseb lint sõlme ja ongi vaikus majas. Mina ei saa sõnagi aru. Emsil tuleb hea mõte. Ta toob keldris suure kasti vanade fotodega. Me oleme juba aastaid tahtnud neid sorteerida. Hüüab ta rõõmsalt. Paps tegi need pildid oma vana fotoaparaadiga. See pole muidugi digikaamera, vaid selline, kuhu tuleb film sisse panna. Ema kõvakettal on kindlasti veel vähemalt 12 000 fotot. Sius, kas sa ei tahaks lasta neid kunagi välja printida? Õnneks ei kukkunud su sülearvuti kempsupotti, siis oleks kõik fotod läinud. Paps on ikka päris tottu. Ema fotod on tema pilves, seal on kõik kindlalt tallel. Juhu, täna tuleb külla meie nõbu Iida. Iida on juba 15, üsna lahe ja nagu paps ütleb, tõeline teismeline. Loomulikult on tal telefon kaasas ja lisaks on ta ühes võtnud tahvli. Appi, emps tahab netti. Aga kuna ta ei mäleta ühtki parooli, pole ta liida tahvlist kasu. Oeh! Pealegi loeb ta parajasti üht väga põnevat raamatut ja nii ei hooligi ta enam eriti, millest kõigest ta Facebookis ilma jääb. Aga Ida ei ole täna üldse nii lahe ja heast tujust nagu tavaliselt. Üks tema klassi poiss oli postitanud WhatsAppik klassi gruppi tema kohta midagi, mida keegi ei tohtinud teada. Ida rääkis poisile oma saladusest, ainult sellepärast, et oli temasse pisut armunud. Ja siis oli poiss veel üles pannud ühe tema piiliku vana foto, tõeliselt alatu. Kas kõik naeravad nüüd Ida üle? Eraelu ja internet ei sobi kokku. Kõike, mida internetis avaldatakse, saab levitada ja teistega jagada. Seepärast ei tohiks sa väga isiklikke fotosid ja sõnumeid saata WhatsAppi, Facebooki või Instagrami kaudu. Internetis salvestub kõik igaveseks. Asjad, mis täna tunduvad sulle naljakad, ei pruugi 5 aasta pärast enam nii lõbusad olla. Kui me järgmisel hommikul sööma asume, heliseb telefon. Ema nutikas on parandusest tagasi. Sellele võib kohe järgi minna ja ma näen, kuidas emps muutub pisut närviliseks, aga ta peidab end ajakirja taha. Paps ei tohi midagi märgata. Olen teie üle nii uhke. Paps tõuseb ja plaksutab käsi. Te saite hakkama, te võitsite kihlveo. Nädal aega neti vabalt, kes oleks osanud arvata. Ja nüüd küsin ma teilt, kas te tundsite millestki puudust? Paps paneb lauale suure kotti ja võtab sealt igaühe jaoks kingituse. Mina saan fotoalbumi kõigi piltide jaoks, mida me pole veel jõudnud albumisse kleepida. Henrile annab ta selle aasta tähtsame jalgpallimatsi piletid ja emps saab šokolaadist nutitelefoni. Haha, me oleme tagasi! Sisse tormab tädi Uli ja kallistab meid kõiki järjepanu. Vaadake, mis ma tõin. Ta võtab kotist tahvli ja osutab ühele äppile. Ma ei usu oma silmi. Uli, sa oled kõige lahedam tädi maailmas. Maisong on ju alles paar päeva olemas olnud. Jah, ja Naapolis on kõik selle järele hullud. Kogu linn laulab ja tantsib tänavatel. Me haarame mikrofonideks harja, kulbi ja kõik muu, mis veel mikrofoni moodi välja näeb. Ja läheb lahti. Nüüd peab ka paps tunnistama, et kõik digitaalsed asjad ei ole jamad.